Belaki hambai faimanjak fainai chini oro srangsati te YNB yakrai nai duk bodol te tiprasar stamong YouTube channel te news channel langno tan bagai hingke jeng ringma bai norok phai sok paimani bagai tini jeng 19 December 2020 Young Corporate Writers te bukhak te luajima bai jeng kaisa panda songsai tongo Don Bosco Peace Center ro Kokborok Young Writers Meet sini hingke o jagao jeng kabangma dal bidal Kokborok ni sini samongna tiyei bahai ke sini tinango sini Kokborok bahai ke development klaiman bahai ke hamkrai ni bukhago thangiman hingke je jeng sini sikreng senior rok ni bahai ke sikreng rok ni yakni jeng kesam kok thai rok no boroni kok biti khanamani besingte jeng bahai ke yasagoi narakman obonoti no jeng tini o jaga borok no bo ringei na haka borobori phaika sini pando phaimanjaka Kokborok kogrubai ni haparni sikreng hini sinijak sini borom grang sar Sunil abona karibo phaimanjak phaika sini sar Utpol Debbarma belakena koklopnai kereng abona kari phaimanjaka sini sar Dr. Bijoy Debbarma belakena koklop sira kereng sana kereng te abona kari phaimanjak phaika alaija khlai sini madam torobala borom grang torobala Debbarma hodani samung tangnai hukum hukumumro Romina rangna bagai thiasak jora samung khlai tongnai madam borona belake pipeline hambai jeng boroni thani no jeng bahike kisi saphano ei samungno yasagai serengei sini beskangni thinangni lamao jeng sini Kokborok no hayung kotoro hasteo simia sini ha kotoro simia hayungo bahike piriman siniriman obono chai chogino jeng tini Young Corporate Writers ti bukhakte jeng sini meets khai chini ketal jorani sikla chalai sak salai dongno kurum kuthung khai beskangni lamao bahai thanglaiman bahai himlaiman obono ruksawi na jeng tini especially panda khlaijago hingkai obono karibo norok joto phaimanjak phainai nobang belakena khabai hambai foro tei ochino pandao belai khakbai khukbai klai jeno sponsor klai tongnai chini Tiprasa Music YNB obono karibo dalok mislok tei kabangma yakhotom oborok nobo jeng pipeline hambai chini organization through te belakena khaka hamtei sibaya foro hambai Yes, beskangni phaisingtei beskango thinango jengte mane baike tangbedang yago ketal laheman abno sungsai tonglai tongo tei abona karibo Young Corporate Writers bukhakti kaisa visa bakari jak abo imangni yakrai hine abo jora application bai karijak abo bijapno kom thingnai kha dharinje Tripura aro manthonai abona karibo jeng beskango kongma publishers robai kok salaimani bisingtei jeng kothoma busa kothoma yung koklo poktang bijap druk drukhe jeng karirani bukhak thangai tongo abo haino ama hai truk samungni bukhakteino jeng abo hakino jengni ketal jorani saksalairono khaba sarimani bisingtei jeng bahai ke chini sikla sarano thumsake toniman chini Kokborok kogrubaini hamkraini bagai boso jorate samung tangman abono ruksawino jeng tini o jagao panda lua jibani main reason hangkai